Ag Campáil Cois Farraige. Bhí an dara lá is fiche de bhí an bheithimh, curclathe ar an bhéalra ag ón agus ag líam. Bin an lá amíoch deireadh curtha acu le scrúda na hardteisteanéireachta. Nuair a tháinig an lá ar deireadh, theascaigh ón na buachaillí céiliúra a dhéanamh air, mar bhí úlach mór oibre curtha isteach acu sa stadair agus an ullmhúchán do na scrúdathe. Chuir siad ceist ar a dismóirí an bhéad a dtí stolladh Campáil Cois Trá i gcuntaí Loch Ormán ar feadh deireadh seachtaine. Ceap mamí gur ard smaoineamh a bhí ann, tus go raibh an aimsir go híomhann. D'éirigh leis na buachaillí teacht ar an bpobal san áiléir agus rinne siad pacáil idir éadaí agus bia le dul ag Campáil ar feadh deireadh seachtaine. Thug mamí siab dómh chomh fada leis an stáisiún bus agus thug sí airgid dómh le haghaidh ticéad bus agus mar airgid póca Cois Farraige. Nuair na shroich na buachaillí an tionad Campála, cás siad cúpla nóiméad ag buin talamh as an rairc áil an Farraige a bhí le feiceáil. Bhí an ghrian go háirt sa spéir ag spalpa nuas ar na bád seoltóireachta a bhí sa bháil. Ansin thosaigh siad ar an bpobal a chur in airde. Ní raibh mór an deacrachtaí leis an bus sin mar rinne dad cinnte na píosaí dúshlánacha a thaispéint dómh roimh dómh fágáil ar an turas. Bhain siad úsáid as casúr le peganna a chur sa talamh leis an bpobal a choinneáil sochar sa talamh. Chuir siad a málaí codlata agus a gcuid mharas eile isteach sa phobal. Chur na buachaillí a gcuid éadaí snámha orthu agus thuaigh siad síos chuig an trá. Lí siad faoin rian agus thu siad isteach teas na gréine, ag súil le dat teas gréine a fháil ar a ghrachan. Léigh ón cúpla capital ina leabhar fad a bhí siad suite Cois Farraige. Lig siad a scí agus ba mhór an faoisimh dómh bheith ann tar éis an stadéir go léir do na scrúdathe. Cé go raibh lóhanna dheas thaobh ann ar feadh lé go tubann neart ag an ghaoi. Tháinig scamal mhór a ghoracha agus i bpreab na súil clúdaíodh an ghrian. Doscail na spéirthe agus thosaigh sé ag stella báistí. Bhí ar na buachaillí rith ar luas lasrach i dtreo an ionad Campála le héalú orsaí na haimsire agus fosca an phobal a bhaint amach. Faoin am ar thrimigh na buachaillí iad féin agus iad aithre arás sna gná éadaí bhí gála gaotha ag séada. Bhí stoch an crin ag lúba faoi cuacht na gaotha. Níor bhada gur thosaigh daoine an phobal ag cratha. Go tubann, chail daoine an phobal a cheannas. Bhí an gaoi tar éis na beganna ar fad a tharraingt amach ón talamh agus thosaigh an phobal ag titim as a chéile. Bhí na buachaillí i grua chás. Ba chosúil go mbeadh sé ag stella báistí ar feadh na híthe agus ní raibh dídean ar bith ag na buachaillí. Bhí an bus dearnach a bhaile imethe. Ní raibh is acu, céir a dhéanadís. Beidís fluch go crackan dá bhanadís amuigh sa storm. Dá roiadís tin. Ní raibh aon rogha acu, bhéach orthu gléach a chur ar iad le siab a fháil a bhaile. Bhí náire an domhan orthu agus iad ag smaoineamh air ach ba bheag rogha eile a bhí acu. Chur líam an gléach agus bhíonnig sé an druchscéal do iad. D'impeadh sé ar iad teacht chomh fada le Loch Ormán chun iad a bhailiú. Dúirt dad leo nach raibh seans dá laghad go dtiocfaidh sé le iad a bhailiú. Fiú dá mbeadh aimsir wa ann, bhí sé bhád ró dhéanach, tuairt faoi thuras chomh mór sin, chomh déanach sin. Bhí sé bhád ró bhaolach a bheith ag tiomáint le linn stoirme chomh fíochmhar sin. Bhuail dad dómh buail isteach chu an óstán áitiúil timpeall an chúine ón ionad Campála. Dúirt dad leo go raibh aithne wathaige ar bhainisteoir an óstáin agus bhí sé cinnte dearfach de go gcuirfeadh sé fáilte rompu
agus a godúradh sé ar a bhaid dómh. Thuaigh líam agus ón sios chomh fada leis an óstán le fiosrú a dhéanamh an mbeadh lóistín ar fáil dómh ar feadh na híthe. Bhí ultain an banistóir ann, agus d'aitheann sé láithreach iad. Buineadh gcead as na buaclaí mar nuair ceap siad gur bhreathnaigh siad cosúil lena nathair in éon chur. Ach d'aitheann ultain iad agus dúirt sé leo go raibh neart foilúntais acu agus go raibh fáilte rompú fannacht saor an aisce. Thug sé béle brad do na buaclaí agus bhain na buaclaí an tainmh as bheith githe. Bhí siad stúcha mar bhí a gcuid ceapraí scriosta ag an stoirm. Bhí siad cósáasta nach mbeidí sé muas a stoirm chéine ar feadh na híthe. Ba mhór an faoisimh dómh é. Bhí labbacha compórdacha sa seomra, a bhád níos deise ná na málaí codlata a bhí acu sa phobal. Cé gur theip ar an deireadh seachtaine Campáile ní raibh deireadh iomlán tubaiste ar an scéal. Mar is muoinigh ón dó féin le linn an den air, is ulc an ghae nach séideann maith do dhuine éigean.